Эһиэхэ күндү оҕолор, бүгүн чахчы били олохпутугар тосхойдо үөрүүлээх түгэн. Ол курдук биһиги сыаналыырбыт олох турар из событий диэн дии түгэннэртэн биһигиҥҥи түгэҥҥэ эһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһын субу курдук чугастан тутан олороҥҥут Кини Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһын толоруутун истиэххит. Онон бүгүҥҥү тэрээһиммитин саҕалыырга эһиэхэ ыҥырабыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһын, Ньурбатааҕы көһө сылдьар Государственнай драматическай театр артыыһа Борис Борисов. Баһаалыста. Кыһыл саһыл кыылыктаах, хараһалар баһах хаппардаах, быалаах кэлэмэс кымньыылаах ойдоох бурай оонньуулаах, бардам тутуу барылы кэскил, баай барылаах тойон эһэм, истэһэргэҕэлээ, көрө бүтүүлээ. Баар хара тыа балаҕаннаах барбыт аҕылааччы бараах өһүүрүк, куруҥ хара тыа дурдалаах куоппуту күөйээччи кураҕаччы өһүүрүк, кураахтаах, саалаах, куһарыылаах, кустуктаах куралай бэргэн, кылыыга гааччы тый хараттаах тыгырахаан быһый, догдоон хара тыа дурдалаах тоҥуо тоттотооччу туолдьут бэргэн, элимтэҕэй табаттаах элиэҕэ эргитээччи Элик Бэргэн айаас табаттаах айах аҕалааччы алып самнахай, күөс көкүҥүйөөччү, күөсчүт көкөөнүй, көөкөй боллох, тойон убайдарыам. Истэ билгэлээн, иһиллии, чинчилээн. Эргэнэ хара тыа эһэтин тэрийэр, догдоо хара тыа торутун торутар, Арыы хара тыа хайатын аҕаабыллыыр алгыстаах күннэрин таҕыстылар. Тоҕус кыл уруутунан турар, сэттэ кыл чиккэйиитинэн кэбиһэр кэскиллээх күннэрин кэллилэр. Баай барылаах тойон эһэм, эһээ диэтэхпинэ, аһаа диир курдук буоларыҥ Тус бэйэҥ туһааннаах доҕоргунан туһалаа. Уурбуттаах буолларгын уларытыма, анаабыттаах буолларгын аралдьытыма. Мурун анныттан булта булан кулу, атах анныттан алтайан кулу, кырыа кыраай кыраайгыттан кыйдаан, үрэх үрэххиттэн үүрэн, дайха дайхаҕыттан тааратан, элиэбэр эргит, тоҥуубар тоҥ, сыһыаммар сыһыан. Хатараабыт хайгыаны хаанна, күөх боллох сэксэни көрүлэ, көй боллох сэксэни көрүлэ, омуннаах отуулаах уотка отууга улайда. Адаар муостааххыттан, атырдьах атаҕыттааххыттан амсат, бодоҥноох тобуктааххыттан, буомнаах сүһүөхтээххиттэн бултан, сымнаҕас сыалааххыттан, сылаас тыыннааххыттан сымсаттар. Ардайан аҕастааххыттан, айырха кылгыттан айан кэрдэн кулу, кыһыл хара кылааннааххыттан, күндү үтүө түүлээххиттэн күөйэ көрсө көтөн кулу. Алаас сыһыы саҕа араҕас танылханы таттым, чөҥөрү чүөмпэһаҥа сөҥ сөҥүлээн оҕустум, киэҥ тэлгэһэ саҕа кэтит сэксэни тэрийдим. Аал уотунан айах тутан аһатан эрэбин, күөх уотунан күөмэн, күөмэй тутан күндүлээн эрэбин, аҕам ынах ардахтаах арыыта, туҥуй ынах тордохтоох тунаҕа. Бүрүбүттүү, барыбаччы, аһаан сырхаан туруҥ эрэ, тойон эһэлэриэм. Улуу үрэхтэр иччилэрэ хотун эбэлэрэ. Иккирүүр үрүччэлэргит, тыккырыыр тымырдаргыт, саккырыыр салааларгыт, 70 сискэл систэргит, 80 адаар арыыларгыт, 90 туорай тумулларгыт, дьүүлэ дьүһүн оһох түбэлэргит, холобур хоһоон оһох курумнаргыт, аат ахсаана оһох аабылааннаргыт бастарыттан аайа кэлтэ, ыыта кыйдыы олоруҥ, Сэттэ дьэрэкээн хайа, аҕыс мас хайа, тоҕус турук хайа иччилэрэ. От аннынан обугунаспыт уолаттар, кырыс аннынан сырдыгыраспыт кыргыттар, сэбирдэх аннынан сибигинэспит сиэттэр бары! Аһаан, сырхаан туруҥ. Эҕэһэйэҕэр олорооччу нэт бэргэһэлээх баттахсарын уолугун кэнтик төрдүгэр кэтээччи, кыртас хайаҕа ырайдаах маҕан чаҕый эдьиийим, баллайа ойуун кыыһа таһын курбай сабаһым, сырбайар сырыыргыыр, харгыстыыр, хааччахтыыр, буоннуур буомчалыыр буолаайаҕын. Аал уотунан айахтаатым, күөх уотунан күөгэйдээтим. Аһаан, сырхаан туруҥ! Төлкөлөөх түөрэ маҥан түөрээх, тэхтиргэ тэптэрэр, очурга устарар буолаайаҕыҥ! Туску! Өксөкүлээх Өлөксөй Байанайын алгыһынан Борис Иванович толоруутугар бүгүн манна бу биһиги ааҕар балаҕаммыт улахан саалатыгар мустубут дьон бары арчыланныбыт, ыраастанныбыт уонна итэҕэйэбит, ити тыллар биһиги олохпутугар инникитин үчүгэйи эрэ түстүөхтэрэ, ситиһиини эрэ аҕалыахтара, кыайыыны эрэ көтөҕүөхтэрэ.